Alhou she! Alhou she! Alhou she! Alhou akishe tsani, akughupu tsala, amekusho tsala hipau pesü, niu shitsüke. Ningu chesi ghüpüzü Alhou tsa chilune kutoku ngo akeu lo ningu no itehi. Aküpüghü phisükeu lono ningu no chiluveke toi, itiji ningu no küghaksa jeni kuto akeu atsa toye, kumo lono lajupu sütsa, kumo lono lajupu sütsa. Kuchou ye sükipiu no mütsümishei phisüva ekimü ino itaghi mkutsin ajo 56 lono 66 kutolo ishi phisü shiani, isheli phisükeu ye 62 lono 66 kuto phisü pe püani, ikimini ithei utlaki itaghi phisü de ishi akeu ye 57 lono 66. Kughou avela shivekeno Arimathea lono kinimi lakhi Joseph ipikeu ighi, paghi Jisü papemi lakhi, pano Pilat lau ono Jisü sükumo khukelo Pilat no pa tsüpeni ke aza tsüve. Ikihu Joseph no Jisü sükumo luveno phepheike phi kimthe pesü ti küzüve. Eno peo pa ghenguno atuqu chutha ilo akümoki kithe shipa keu lo süve. Tisheno pano atupa kije tukula so akümoki kulaghi khaveno uve. Mary Magdalene ngo Mary lakhiu no tile akümoki ghüngulo iqae. Mary Magdalene ngo Mary lakhiu no tile akümoki ghüngalo iqae. Tishio thoghu tiye Sabbath tsala lo achinetomi ngo Pharisimi no Pilat zülo ighi pano pi eno pi, akijeu hu kaha kugau no kha pilono pikeu nino kümsü luani, atsala küthü thiu niye ithughuve nani, tighenguno atsala küthü kutolo akümoki jukuto khe penike aza tsülo, tikümo aye, pa khopemi no uno pa kumo pükape uveno, timi vilo, paye akithi lono xu ithuvai ipino sake. Tishive aye akimki ashekhau hino atughiu nguno alhoksau shiniai. Pilat no pavilo pi, aghikhemi sau no kishekulu shi akümoki kheluvelo, ikihu panongu no uno atupha shou amchipu shive eno aghukhemi pesü tile khive. Ino 61 lo ghuthu akiniu phi dekeu ye ningu hipau lono akhoto shi küghani kutoanke. Kümtsü no Jisü khe keu tuxu dolo, Jisü thive keu dolo, hami no hili Arimathea naghami Joseph akini akatsü pa Ampeu no Jisü kumo khupesü thoka kümtsü kishekulu shitse, ikemu tinguna alo Mary Magdalene ngo Mary lakhiu pama ye tile akümoki khe pe kümtsü uve, kemu pama ye khe shipe. Ke Alhou tsa hipau dolo no akhoto shi kumo lono lajupu sütsa ipikeu hipau ye hili no ipeghi ani kehu ino tipau itaghi phi de tsani. Khristomi küpülümi kutomo no Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday le hipaqo lo ighono ahukulu shi kuhou ighi cheni ashi küdau ghi panke. Ighono ahukulu shi kuhou ighi cheni itijighi nongu no ithulu aghi nani Palm Sunday lo kishi kuhou ighi, Good Friday lo kishi kuhou ighi, Easter Sunday lo thoghu ye itaghi hi chive no chikeno chisüsü khala chughu chine kutoanke akukuhou ye kuto kughoi ten kutolo süpe khava tsa kecho. Thoghi ighini kuto akimiqo ghi lajupu tipau phunike ghongno che ighini kuto angini. Ikemu itiji takitila mkheva. Tishaghi pinamu itiji atsala hipau ye ighono akhotoe. Le, atsukudo hipau ye ighono akhotoe. Holy Saturday hipau ye akukuhou tsala philo calendar la ye. Ampe kupu juna atsala lakhi likhi ani, la atsala lakhi likhi uthu bidi pungu lakhi ani. Ikemu ni küxü hipau lo ye, ni küxü lo Holy Saturday ye atsala lakhi kumoe le. Holy Saturday ye atsala lakhi kumoe ado kutomo lono ni küxü lo ighi cheni. Ni küxü lo ighi no ni shitheghi keu do shi acheni. Ini ghi hukuthu lo ino kümsü keu ye aphinedo akimthe pinhedo lo Holy Week tipau dolo kümtsü no ighono kukhu kimji saküti keu tsala ye Good Friday ipi ni kümsüche. Pu ino tishi kümsüche. Ikemu ino tipau kümsü pu tsaqi itaghi iküxü lo ni hipau kepi nongu vilo pe amo. Ikemu iküxü lo kugho. Holy Saturday shol kena, ina tilena, Good Friday hipau ye, Holy Saturday hipau ye, itaghi Good Friday no alo hipau, atsala hipau no sakti kena wepi kümsülue, te kughengu no kea, le. Good Friday hipau lo ye tili, Jisü kaghalve na heqhive na akmo khova, le Jisü khova. Ikemu Holy Saturday hipau lo ye Jisü khova, kha kulu ke pipu timi khetone na akhopi mithi jena, mumu küpülü mithi jena, papa peche de shi. Tipau ye lajua keu tipau ye kahave pa akmo lo khosüve keu tokhodo ne shi, khove keu tokhodo tipau lo akhopi mqoghi, Jisü na nia tsüni khoi thuve na nge pi pe akimo, uncertain la, ighono kuchou shi kümsüla mo ne shi, ti shive mta, ikem te shimphe ne shi pichoi la. Ikem ni kükha hipau lo ghi ni na kha kela Good Friday alagha ajeli kütüta lana ni kükha la ighi cheni. Good Friday tipaqo ye ni no kimiye che kemi pahave, momu thive keu la, death of our loved ones la. Aküsü kümsü mo keu, phuphel keu, diagnosis shil keu. Aküxü lo to kümla, failure. Timi no ni thechu momu pishi khive keu betrayal. Akibo kükha la divorce. Momu ni samo kütsave keu a shattered dreams la. Good Friday ajeli hipaqo lo ni kükha la ighi cheni. Hipaqo kümtsü shol kela ghuthu khavile ighono sakti kemi tipau ye. Sakti ve keu do tave pu thoghu shol keghulo kila. Ni na kimiye che kemi lakhi khave keghulo kila. Atsala tipau lo ni kükümsü mlo itapini ghi khani. Ikemu thoghu ighi keghulo kila, ni na va pesü ngo akeu tipau gho kahavai, khovai, ni likhi ni kibo lo ngo akeu, kuchou no kahava na kwa. He kuchou kesha, ya samo shaghi pension le, zida ithogho no itaghi, he asamo kepi akchikhi ghi, he asamo no kapi zida ithogho nisha no kapi, ni kümtsü na kümsü cheni. Ikehu ino kughengu no Holy Saturday hipau no ighono sakti kea shipaye. Sholo akeu tikhodo tipau lo thigha akeu dolo ye amlo Emmanuel ikemu tipau dolo ye takitila timi kutomo no ighi aho kültsü kumkumo kene pi olikhive keu dolo, khumkhave keu dolo. Holy Saturday, okhilo Holy Saturday tipau do ye keu. He kuchou no nokwa, kuchou no kahava kesha, kuchou no pahava kesha, kümsam, kümsü keu, itapini keu, la olikhi ngo akeu dolo, akükümsam lo itapini keu. Hiye mütsükhe no asamo kumo vai, ikemu hiye kuchou no kepi nipele ithilu pe keu tsala, tipau ye itaghi ighono sakti kuchou. Atsala hipau lo, nino thokha kümsü eno ithani pichekeu, nino pülübe eno pükhübe chekeu, ni küpülühu ye kishiva kela pi ni likhi ni vile injil keu tsala shimcheni. Ye ni pülü cheni pu, ni gho pülü lono khü cheni, ni hakighi shi cheni pu, kushikhe ghungu no atsala hipau ye shishol veke ye i küpülü no tomo vekeu, i kimiqhe no keu. La, i ushi kipini no keu pi i likhi i vile chejil keu, i pütsal keu tsala. Amlo akükümsü itaghi itapini keu tsala lakhi shicheni. Atsala hipau. Holy Saturday ni khila ighi chekeu ye alaghi ajeli kütüta lono ighi cheni. Ikemu tipaqo kümtsü akithi, la akithi ye tipau lo, hipau lo acheni. Holy Saturday hipau akithi tile acheni. Tiye Jisü kithi, nino kimiye chekemi kithi. Thivekeu kütsü kimiye la a dead relationship. Momu lajupu kithi, dead hopes. Ni samo kithi, a dead dreams. Le, akithi kümtsü tile lo ghangecho. Le, Holy Saturday hipau ye alaghi ajeli kütüta lo kemu kiu kiu shaghi tipaqo kümtsü tiye akithi ye tile angecho. Ike ninguno ithi akeu no ino ishi leghi piva, tsala pila, tsala lakhi kheno shi, Holy Saturday. Ikemu ni khila tihu toi moe, kutomo ani ni khila ye. Hami ye atsala lakhi ghongu no shaghi luve, hami ye hapta do ghongu no shaghi luve, hami ye akhi ghongu no shaghi luve, hami ye ampe kupuju, aküxü kupuju mu Holy Saturday tipau no ni lolo ngo pu, ni phemna na. La, tipau lono ijoi pemla na, ni sasü ngo keu tokhodo kutomo shacheni. Holy Saturday hipau lo akumo lo ni kusü cheni le. Holy Saturday hipau no akumo lo ni kusü cheni. Kughengu tilau no le. Tinguno alau ye kütau kumu ulkepu kahai. Kughengu niu la jupu ye tile no ipeghi cheni akumo. Tile ningu kümtsü kusü cheni Holy Saturday hipau lono. Tinguno alau ye kütau lo kiumu uve mlai. Nono kishi kishi Holy Saturday hipau kave pu Good Friday shivena Easter Sunday lo iloveni namu tiye shimla ke choi. La tiye shimla ke. Sholpe pa keu tipau lo uthu khavile na khakhive pu alo kivi tipau no iu shiveni namu ningu khunomu tipau ye shive mlai. Tighenguno ninguno ishi kuchou yesi ithei no pisive keu lo Mathi kakulo no. Jukeghulo kile 27 ajo 57 lo jusi iqhikeghulo kile ninguno ithulu akeu no Mary Magdalene ngo. Mary lakhiu pamaghi atsala tipau lo ngo akeche Holy Saturday lo. Le, Holy Saturday tipau lo ngo. Ike kuchou yesi no ajo 58 lono 56 kutolo Arimathea no ghami akiniu Joseph no Pilate lau Jisü sükumo khuluve eno pheike phi kimthe pesü tigüzü no peo paghenguno akumo kithe shipa keu lo süve eno tisheno pano atupha kije tukulo so akumo ki khagho khaveno uve shipani le uve. Uve no shi. Paghi ku shikepu kena pashela shima sai pe keu kümsü pu thoka kümsü shikem paye uve le. Aighi la mi kutomo no ni küxü la Good Friday sholuve pu Holy Saturday ighikeghulo kila. Aküpülü no alo sikhi ghi Jisü kumo phivilo ngo püzü tipau alo ngo no ni küxü cheju ghi aküpülü no alo pütsalu kepu züqho. Ashi hipau lono alo kughuno phuve nena alo ino tipau phunlo inkha shi tipau phu cheni ikemu tiye shilchemoe. La tiye khilemu shilchemoe. Ayeghi küxü lo timi kutomo no Holy Saturday ni küxü lo sholu keghulo kila akumo ki hu kikha khave Arimathea no ghami hipau Joseph no shiketoi ni akumo ki hu kikha hipau khave no cheu ni alo kivi alo kughuno phu ni tishi pükapsa jucheni ikemu ninguno tipaqo ye tile no phulchemoe. Mary Magdalene ngo Mary lakhiu pama ye ithamo kecho. Jisü pape kena pape sü Jisü hekheve no akumo lo khove ke kutolo pama ye tipau phila ngoai. Saturday laghi tili ngoai, Holy Saturday ghi pama no tili ngoai keghulo kila. Pama ye atsala khimpimoe le. Atsala khimpimoe ikhighai ngoai. Holy Saturday hipau lo kümzapu pia kepu no kahai. Kughengu khije, khije, khije pia pina mu tipaqo ye ni lo kughuno tsülchemoe. Ku tsa to kuchopu pesü ni lo igha pina mu tipaqo ye ni lo kughuno tsülchemo ke. Pama ye ikhighai tipaqo lo ngoai le. Holy Saturday is a day of silence and stillness, waiting, wondering, remembering, and hoping le. Holy Saturday hipau ye ikhighai ino khoi shighi khekeu do lakhe ti akümza kheghi kümsü chile lughi niu laju pu ye anke pi kümsü ghi ikhighai shino khekeu tsüqho do lakhi ke ishi ninguno phulani. Khekeu do hipau ye mlamoe, puju shujuve kemi tiji hili kutomo ngo aghi nani, nono kime che kemi, alo kuthu kümtsa sasü khan shapi na no khive no uve kemi. Akükümsü amlo itapini ghi atsala thudo tipaqo sholu keghulo kila, nono kümsü mo keu mhekighi sholu keghulo kila, akükümsü itapini akemi itiji hili ghi lo ngo aghi nani, eno ani pütse. Akumlo, kaku, akhe küthü, ajo 1 lono 9 kutolo jukeghulo kila Jeremiah no khekeu do, la khe akeu do, waiting, hipau ye keu toi kena tili ye pepa ani, ine kümtsü pisimo kemi no 5, 7, eno 9 lo ishi pisin shani. Kukhu kimji eno akiji küsapesü pano ikhasü eno iküzü luve. Pano ibo luve eno aikicheno iqakhike niye pomlave. Pano atuqu pesü ilaghi lakhavetsü eno ilaghi shikijivetsü shipe. Khekeu do ye ku toi amlo küsa amlo mekele. Akumlo kakulo Jeremiah no pike toi kukhu kimji eno akiji küsapesü pano ikhasüve mangecho ikhasüve keu kikmo pu itaghi küzülve shipe. Le, khasüve pu küzülve ke kuna atuthu shepe lungecho ashilaghi wa timi lakhi no o khasülve pu küzüpe kheve keghulo kila athu shenkeu shesana shi. Ike khakeu tsüqho do hipau lo ye hitoi ke shipane. Kukhu kimji huno ikhasü pesü eno ike akiji küsapesü itsüno ikhasü eno iküzülve shipane. Pano ibo luve no aikicheno iqakhike shipane le. Bo thalve keu kikmo pu itaghi aikiche pesü pa qakhe pane ku toi ashi pologhi sakti keno choi le. Pano atuqu pesü ilaghi lakhavetsü le, alaghi la new future nina nighüzüla chehu chekeu tipau lo lakhave keu likhi kumo pu itaghi alaghi shikijivetsü shipani le. Ke hipau do ye mlamo keni, sakti keu tsala keni, atsala hipau lo. Jisü no ni ghongu no ime thive pu akumo lo ngo akeu thughu dolo, ni küxü lo ghi Holy Saturday tipau pushi shijukeu kutomo ani ke. Ni küxü lo khe akeu thughu dolo Jeremiah no hili yepe pa akeu toi ni kichile ye pipe pa ghi mo luvi. Ikemu ni küxü lo mtsüqhi no piphe mo pinam tito ikemi kha akemi eno tishi puju shiju akemi kutomo ani eno piphe mo pinam sakütü ghi ngo akemi kutomo ani. Leshekeu no Ampeu khe eno kukeu toi ni küxü lo, niu khe akeu dolo, Holy Saturday hipau lo, ni mlo kuthoku lono, ningu kümtsü no ighamku ghi Alhou kucheni. Tiye leshe akhe no shighi ajo 102:5-6 lo ino shi phisini. Akuthoku lono, ino olau ighamku ani, O Ampeu, O Ampeu, isütsa chilutsü lo, kimiye qhikeu tsüpeni ke ino inikhu akeu sütsa küdau o kini kugho puotsü lo. Ino Ampeu khe ani, ingulhono khe ani, patsa shou ino lajube ani, aghu khemna tsükutho khe akeu nguno alau, ingulhono Ampeu khe ani, iye, aghu khemno tsükutho khe akeu nguno alau, ingulhono Ampeu khe ani shipe. Leshekeu no yepe pa akeu lo, Ampeu shou huqheghi khelukeu amlo kuthoku lono ilo Alhou pütsa keu, niu khe ani, niu kümtsü tishi Alhou pütsa ighi pe pa ghi nani pütsa, niu shilu küsa tsala, niu Holy Saturdays tipau lo, nina ni süpe ngo akela, o kini kugho pe isa küdau chulsü mo kesha, le Alhou, o kini küdau kugho tsü mo kesha, no ikimi qhi tsü mo kesha, le ikimi qhi tsü pe isha ani pe Alhou vilo khupe pa ani. Aghu khemla kina putho tsala tipau aghu khe akeu dolo paghi sakütü ghi aghi mnu kushive nani kela mtha ke, zinsha aghi pnam thoghu thoghu ishi, ina khe shive nkeu khelo ake toi, ni kakhe pe ngo akeu, Holy Saturday, ni no shola ke atsala tipau, ni süpe ngo ke gholo kila. Aghu khemina khe akeu nguno alau ingulhono Ampeu khe ani shipe, Ampeu khe acheni shipe. Ningu itiji hile che logha kemqo kutomo no tipau lakhi lo ngo aghi nani. Leshekeu no khe khuloshi atsala tsüküzü taveno, tsükutho taveno, tsüküzü taveno, tsüküvü ipeghi penkeu khe akeshi, ningu kümtsü no tishi khe akemi hili ighi ani pütsae. Kumo lo khe akeu dolo, ningu kümtsü ghenguno pülükibe eno lajupu ani tiye Jeremiah no le. Akumo lo khe akeu tsükhu do tipau lo, Holy Saturday tipau lo, lajupu ye ani pütsae ipi tiye ningu no ithi ani. Tiye Jeremiah no akumlo 3:21 lono 28 lo alokipu shi yepe pa tsü ani. Ino shi 21, 22, 23, 24 ishi phisani. Ikemu ino hi kümsü chilelu. Niye lajupu aphe, Ampeu iqemo keu kikimiye ye khilemu tave chemoe. Pau kupu kini ye khilemu küshekhave chemoe. Tipaqo ye ina khe atsütsü aki theke. Opukhu kulu ye kije ke. Ingulhono pi Ampeu ye isaje ikehu ino palau june shipane, palau june le. Atsala kipetsü lo Ampeu kupu kini kikimiye ye atsala kipetsü lo akithe, akithe shipane. Le, Ampeu iqemo keu kikimiye ye khilemu kilive chemoe shipane. Nina pha phuighi kegholo kila. Akumo a tipau lo akutho, a tipau lo nilo siqheghi, nimlo ghi meshi ngo akeu tsükhu dolo. Nina kuchocho sheghi pa phuighi kegholo kila, pau kikibe iqheve chemoe. Kemu pa ye itaghi atsala kipetsü lo akithe, akithe sheghi ni kümgha tsü cheni. Eno, leshekeu no piketo, ingulhono pi, Ampeu ye isaje, ikehu ino pa lajune shipe. Ampeu ye ningu saje shilune, Ampeu no ningu saje shilune, eno ningu pa sho lajupe kemi küpülümi shiluni shiani. Kristo ye Holy Saturday atsala hipau lo khilau vekea, khilau vekea, le, khilau vekea, itiji, o likhi o vilo, ilikhi vilo pide, eno ghutu kuthe pe ishi akeu ye. Holy Saturday hipau lo Jisü ye akumo le akithi alo chelo ke, he descended to death le. Ipu kaku hemna ye pepa akeu ye Jisü ye amizü lo chelo ipi pepa ani le. Ike aki Jisü no Holy Saturday hipau lo Jisü ye khilau vekea ishi pe ye Jisü ye akithi lo akumo alo chelo pepa ani. Holy Saturday hipau lo Jisü ye pahave momu ni küxü lono kauve pepa moe le. Nono sholo akeu tuxudo hipau lo no ye Alhou ye khüva kashi kümsü aghi luve kempa ye okhive pe pamo kene, eno okhimo nani, pa ye kauve pamo. Ikemu pa ye, ni küxü mizilo, la ni küxü mizilo chelo ani, akithi ikiche pugho thave tsono. Ni tsüpe pa keu, ni tsügha pa keu tipau hulono, ni khakhe penge ghenguno mlani, le. Ni khakhe penge ghenguno mlani. Isheli akumlo kakulono, Jeremiah no chikhechile ipve ketoi. Ni küxü lo Holy Saturday ye mlamo pütse, mlamo pütse. Ni na pula nya Alhou no kakhikpe ni tsüna ni pütse pi kümsa keu dolo ghi. Ni kükümsü mlo thoghi thoghi ghi mlamo e ipi ni na kümsü cheni. Ni kümsü na. Ni mlo küsa shi, momu niu shilu küsa, kiu shi nani, momu kiu sholu nani, eno kiu ighine kutu ankia epi kümsüghi, le, atkhudo tipau lo iu shilu küsa tipau ye kilive no, le, pai khavilo no, kilive püzü, alo kivi tipau huno, niu shiluve shicheni, kilive shicheni, le, we so much want joy to replace sorrow, le, Puthü khavlana, pai khavlana, nino shola keu tipau ye kilive pu alo kivi tipau no niu shiluve shicheni. Ikemu Jisü na tikumoe shipani, tikumoe le. Ni mlo ghime kilipe alo kivi ni tsüveni keu kumoe. Ikemu ni mlo ghime pesü püxü kitheve tsono alo kivi ni tsüni shipani. Replace shive keu, kili keu tipau ye itaghi idele lo vem thakecho. Ikemu thive keu tipau, akithi tipau, püxü kitheve keu ye, khilemu idele lo ma ke, le, khilemu idele lo ma ke. Ike tipau, kilive keu kumo püzü replace shi keu kumo pu transform shive tsüni pangecho, kilive tsüni pani akithi tipau pesü. Kughengu, kilive keu hupau ye itaghi idele lo vem tha. Ikemu, püxü vetsü keu, Jisü na püxü vetsü keu tipau ye, khilemu itaghi ni sasü a tipau le idele lo mo venani. Akumo hipau pesü atita, kogholhovetse atita, le. The tomb becomes the womb, le. Atita kogholhovetse akumo tipau pesü. Eno akithi huno aküxü kithe punu pesü tse. And the death gives birth to a new life, le. Akithi tipau püxü vetsono akithi huno aküxü kithe punu pesü niu tse le. Kristo utokulu jekipi ye akithi qhive kepu momu tokulu pu shilu kepu küka kümtsü thile ankecho. Jisü no, Jisü Kristo no akithi lono, akithi kutholo, chelono, akumo lono, akithi shakemi lo aküxü tsücheni le. Jisü Kristo no akithi lono, akithi kutholo, chelono, akumo lo, akithi shakemi lo aküxü tsücheni. Totimi khu küma amlo sakhi ghi Holy Saturday la timi kümtsü khave pinamu Jisü kumo khe keno, kugho Jisü no atsüla akthiniu khui thughuve keno, pama lau paghi ipeghi keu eno pama pütsa keu ninguno Johan 20:14 lono 15 kutolo jukela ninguno tipau ithulu ani. Tighenguno akumo lo ikhighai keu eno khe keu dolo pülükibe khilo le ikhighai shilo, be still le. Kümsüpo jukelo, jukitheno, Jisü Kristo shou la jupu khilo, ide chilo, hiye khaghi shive keu, ikemu ninguno itaghi atsal hipaqo akaupu shi khilo aketo, ide chilo tipaqo kümsü jukithe püzü, itaghi niu la jupu Jisü lo bekthelu peni shiani. Ishi ye Holy Saturday shiani, eno ni Lhou keu ni kimiye cheni keno paye mlani le. Atsala hipau ye Holy Saturday shiani, eno ni Lhou keu ni kimiye cheni keno paye mlani, akümla shiani. It is Holy Saturday and our Lord who loves us is at work. Mlani kecho. O Holy Saturday ye kiu kya? Eno atsala hipau lo o la jupu ye kiu kya? What are you waiting for today? Le, ishi nono kya kiu tipau ye, no ye kiu kya kya? Nono kiu papu kya ghilo le. Opelo ithi peni sha kiu ye, nono kya kiu tipau ye, khilemu ado shive monani le. Kiu papu sha ghilo. Kiu papu sha ghilo. Nono kya kiu tipau ye, khilemu ado shive monani kepi opula, pulu be peni shani. O küxü laghi kutomo sholu si ghivai, nighi iqhemla iküxü lo sholu keu tsala Holy Saturday kutomo ani. Eno atsala tipau ye, Uthu khavile na pahave chemoe, ikemu pushi keu doghi shicheni. Atsala, hapta do, akhe, ampe, kutolo tishi, küxü kubuju kutolo ghi sasü keu do, thükhu doghi shicheni. Ikemu, ningu no Alhou shou pülü be, eno laju be achekeu ye, tolu nani pütsa. Tipau lono ningu ye khaphelu nani pütsa kepi kümsü püzü naghi ningu kümsü püka pütsa acheni. Mary Magdalene ngo Mary lakhiu pama ye, pama no tili akumo ghingala tipau phivile iqa ake gholo kila pama mlolo ye atsa ye pimo pe. Ke atsa ye pimo kem pama mlolo ye kiu jeli ta inju kiu la palkhi pa pütsa keu pama lkhi pama pütsa keu tsükhu do khije akea la tipaqo kümtsü lo. Thogho thogho ishi kümsü keu do kutomo akemu pama ye iqigha ishi, iqigha ishi ngono Jisü kumo khe. Ninguno Holy Saturday hipau lo nesü keghulo kilo adoghulo ki hamla ye isheli kuchou ye sülana pive ketoi. Ni ghongu no ahu ki kha tipau ye Alhou kubuju ghongu no khava ketoi, khave aghi kepu toi. Atuqu kulo ghi pesü alaghi ahu ki kha tipau khape khiveno ni laghi shikijive aghi kepu toi. Eno tipaqo hu ye atughudo tili ngo akeghulo kilo hami aküpülü lono puo cheni kemu hami ye. Amlo kighi de, le, msakeu. Momu amlo kighi shi, khamne amlo ghi me, amlo kighi shi, amlo itapini pongi hami ye amlo kighi de lono, hami ye disappointment le, hami ye kümsü chile keu lono regret shighi le, hami ye avihu izikeu shighi atsala tipaqo pu cheni, ni küxü hipau ye. Nina kha keu dolo atughudo tipaqo kutomo sholo pinamu. Ningu ye pükapütsa pinamu answer tipau ye phulchemo e, ku ghongu na kea, ku shikhe ghongu na kea, ku shena hi sholo ve masa kepu shive kea pi. Nina khije khije enjoy pinamu tipau ye kushoktsü shi phulungi ghono kushoktsü shive cheni. Ikemu ninguno ithi akeu ye, hili kuchou ye hili na ninguno shikala akeu ye, Mary Magdalene ngo, Mary lakhiu pama toi, ningu iqigha ishi ne. Iqigha ishi pu, timi kütami vilo piu akepu zülakho, kütsau lono nilo kivi phu akepu zülakho, Jisü kumo phivilo ngono, Jisü khene, tiye aküpülü khüpüzü lajupu hope tipau Alhou lo bepüzü na chehu keghulo kilo ninguno tolu nani pütsa. Ashekhau shighi ni küxü lo ishi ninguno ithima isakeu atsala hipaqo vecheno itaghi ninguno shola keu tsala hipaqo lono ninguno itaghi ithilu eno shikalma isakeu ye. Oshilu küsa le, oshilu küsa nono shola keu tipau ye, nono keu shola nge tipau ye, ku ghongu no shola nge la epi tipau enjoy akepu zükho. Mishi she kishita mishi shange la tipau pekheju akepu zükho Alhou nithela ningu saune, le, Alhou nithela saune. Eno, Alhou küsüpe pa keu kümla, trust the hidden work of Christ. Alhou no küsüpe pa keu kümla khiki pa na mla nkeno, tipau shoniu pulkibe khine. God is often at work when he is not, when he is most silent, even in the darkness, Christ died. Christ's death is already bringing new life. Le, Jisü no ni ghongu no mla keu thukhudo tipau ye, kugho ningu no Jisü ye kahava agha shi iqigha iva no kugho akhobemqo kümtsü Jisü thive keghulo kilo Holy Saturday tipau le Good Friday ye wova pu Easter Sunday ye ghimo keu dolo akükümsü amlo lo thogho thogho pu Jisü ye kuchou no khui thogho nani mo kea pi kümsü akeu thukhudo shi akekem. Ni kükümsü mlo thogho thogho keu shimoni ina khapu akeu ithe ina sasü kusholo akeu tipau ye tama keshala le, ashe homa keshala, akivi tsala ye ighima keshala pi ningu question shikeu injikeu do shimoni. Kemu ningu iqigha shipu aküpülü no ina pülani atsala hipau ye ashekha shive nani. Ina pülani khapekulu ye Alhou no itsü nani pi. Alhou ye pana iqigha keu thukhudo lo akümza pu shi mla püzü naghi. Akumo tipau hulono le atita khoghulo tsana atita tipau lono aküxü kithe. Ipeghi lupe ketoi, ni küxü laghi tishi akümza pu mla tsüne kutoanke. Alhou iqigha keu tipau shou ningu pükhikibe khine, ningu pükhikibe khine. Alhou no nivilo tusho qhipe pa keu, nivilo pipe pa keu, küpülümi ghenguno asakhu kive epi pipe pa keu tipau ye, pa ye mkipe pa moe, tiye kütsü ghenguno kutope pa ani, eno tiye ithulu nani pütsa ke, atughudo hipau lo, ina pi de ighiva kemu. Kutomo no lakhi kini no khuala no, ei, küxü lo niye kumo amlo ghime khai pi pinge kumaye. Kütsü no pututa khemla itimi ghi hili ina children pastor shange ghonguno kumo pu. Itimi kutola pa khemla ni ghonguno kum kumo pa keu le. Pa khemla na amlo ghi me kümza pukha pungwani no kwa. Class lono panongu vila, panongu amlo ghi me küsaje te khwala penge ghonguno kumo ki, ye silep ke ghulo kila. Ye panongu mlo ghi me ike tipaqo ju ke ghulo kila. Ye pana khem kumo lono amlo ime ke thodo. Shola keu kutomo ani no kwa. Ningu khala pututa shela apu gha apu shela aza gha aza shela Holy Saturday tipau lo. Ne sipesü puju shuju la keu thodo kutomo ani. Ikemu Holy Saturday tipau lo nina Alhou sümo ve aye, ni shigho lo na cheu ve aye, to len ke toi, to lun ke toi pu tina ni sasü, shup shu gha alo kusholo cheu ve nani. Ikemu ningu na laju peghi, atsale ighi nani ke, epi pibzü, tili na kha kulo shighi, aküpüla na akighi na po ke ghulo kila, Jisü na ipeghi keu atughu, Mary Magdalene ngo Mary kümalo ipeghi ke toi, Jisü na okhala ghi, nono laju aki tipau, atughu shi, olau ipeghi nani ke cho, shikipivi tipau tsüne kutan ke. Ike, itiji ningu na atsa to, kumolo na laju pusa. Kumolo na laju pusa pi. Kigha küsaje ve ke toi. Ningu kümsü akumolo ngo akeu tuqo ngo lo ngo akha ke ne. Ikemu laju pu ye ani ke cho, laju pu tipau ye ani pütsa ke. Tighenguno ningu kümsü. Küpülümi kuchocho shibüzü, aküpülü na akighi na atughu hipaqo pu. Nino shola keu kümsü pesü Jisü kumo phila sasü büzü na ghi pesü ona pa pütsa lo ke ghulo kila. Kumolo na mtsükhe no laju pu hipau phulo no. Ni küxülo alo kughuno niu shilu no lo pi Alhou tsa hipau pesü kümsü lo kigha küsaje lo ani. Alhou no kümsü kümgha tsü peni Alhou she.